sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen iti kanayon nga ingkay panangtartarabay kadagiti drama tayo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat nati agpailinged itinagan at Trisha manipod sudipen laonyon. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagbalinan aliw-liwak ti agdengeg kadagiti drama dito YouTube ket maysa ti programam kadagiti pagayat ko adengdenggan. Patricia ti sibubukal anagan ko ket kidawek nga awagan na kumalatan iti Tricia. Addaak ita ditoy Italy a makitagtagad. Mabainak kuma amang ipadrama ditoy padas ko ngem inturturod kon tinagsurat gapo ta amok ang makaitad iti adal to'y padas ko. Nang runa, kadag iti padak anaayat adumdumngeg dito'y programam. Miss F, ada childhood friend ko, iso ni Renz. Agkaadalan kami manipod elementarya agingga iti sekundarya. Idi simrak kami iti kolehyo, jak amu idi no anya ti alaak a kurso. Gapo ta kina maestro ti inyen rol ni Renz, iso maten ti sinurot ko. Iso ang nagkaadalan kami matlaeng. Malaksid iti dayta may sapay abalay tinagdagusan mi iti mismo nga ili ti probinsya mi. Agsabali kami laeng iti kwarto ngem komon ti kusina ken banyo. Kaadwan kadagiti usar mi ket may maysa. Kas kuma iti paglutuan ken dadumapay a kagawaan iti kusina. Umunag rumwar ni Renz iti kwartok. Kasta akmet iti kwarto na. Makiusar kadagiti usar ko, kasta akmet laeng kenkwana. Kasta ti kinasinged mi iti tunggal maysa. Mapagkamkamalan da kami paykit din nga agayan ayat, gapo iti kinasinged mi. Idada kamin iti maudi atukad ti kolehyo, kalaat ang nagbaliw ti riknak kenkwana. Nadlaw ko akas laag selosak no adda kasarsarita na ababai. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oy Renz, bumangon ka ditan. Aldawan. 5 minutes. 5 minutes ka dyan. Bumangon ka kit din. Nakaluto akon. Aggidantan amangan. Anyat orasan na ya. Agalas 7 na. Basta ka di. Naglukon. Kimot nag-alarm ti cellphone ko. Aha. Ay, lubat matgayam. Ay sos, in charge mo pa'y kumangamin asak ba'y anaturog ka. Ay, masalutak nga minan a bumangon, hindi nagidak. Tiyan mo ka, kahit mabalin pa'y. Naidap gaya man. Alam mo, tita cellphone mo ti i-charge ko. Agmurmuray ka, ta sumaruno kan iti kusina. Idasar ko lang ti pagar mo sa ranta. Sige, sumaruno ato na. Oy, Dayan, makumikom ka manin kadagiti research paper mo, Ay, naku namon, Tricia. Diyak matlakit din malmalpas. Sapay exam tayo next week. Ay, na-relax ka lang ngamin, Di mo unay seryosuan. Ma-stress ka no iso ka na yun ti pampanunutam.
Ay sus, kasta ti ko na, ngamin adda ni Renz akatulungam kadagiti activities tayo. Angam no awan, ang mga no di mo maibaga ti kasta. Anya? Husto ak, saan ka di? Ah? Ha? Imbag ka pa'y, friend. Apay mat anak ko nam anaimbagak, friend. Ha? Ay, kwa, awan, friend. Lipate mo tinaibagak. Ala, umay kan tamapantan ije classroom. Orasan ti sumaro no a klase tayo. Ay, wan ngagpay so. Sige, umunakan, friend. Orayok bit ni Renz. Nalabit nga agturungan da dito eh. Naisaganam ka din dagiti itugot mo amapan ag beach inton bigat, Renz. Siyempre ako pa. Excited? Of course. Apay si ka, saan ka excited? Ah? Loko. Asino nga'y matisaan nga excited? Itala ang amaadaan tayo iti kastoy abanding sakbay ti graduation. Wala Rod. Sigurado nga ag-enjoy tayo itay. Wala. Sigurado na ita, Tricia. Ay, kamaudyanan na. Agturpos tamat laangan. Wala Rod. Agturpos kan, iti di mo ni namnama akorso. Ah? Nagbiti pa nagtulit ti panawanan niya. Kasla ka ano lang hindi nag-enroll tayo iti umunato kat ti kolehiyo. Ita, agturpos tan. Maestra kan ton. Wan nga Rod. Kat maestro kan to, matan. Wala. Ay, mayat-mayat na panunod yung gagawting tayo. Sakbay ti graduation. Una, ngamin, inton malpas ton ti graduation, sigurado ang makumikom tayon tumatan. Kan adon ton ti agawid kadagiti probinsyada, saan tayon ton ang makapagbabanding. Iso ana sa isaya at matlaang nasakbay ti graduation ti panagawting tayo. Hi, Dayan. Oh, si kamat gayam, Renz. Hello? Kasla nakadayo ti nakaiturungan ti imata mo Ah? Kasta aya? Saan mati ko na, Renz? Ada ka di parikot mo, Dayan? Ha? Ay, kwa, awan. Awan. Si kamat, tilamad-madlaw mo. Okay. Umay ka. Tamapantay ti ayan dagiti kakadwa ta. Imay tayo dito, tap na enjoy. Saan kat atap nagmaymay sa ka dito igit ti baybay? Oh, seryoson sakit iti pagsarsaritaan nyo, Dayan, Renz. Ha? Saan mat? Nakita kami nga agmaymay sa ni Dayan dito ay. Iso ngay nasitgak. Apag isumot isa sampot mo. Ala, intayo ni G Cottage. Itay pa nga agay ayab dagiti kakadwa tayo. Dayan? Uy, Dayan. Ha? Ne, ada ka matgayam, Tricia. Asino tikit kita, Nakatataer at talaga ni Ren. Saan ka di, Tricia? Ha? Maaglang ti babae asaan nga gusto kenkwana. Dayan. Maibagay launay kenkwana ti suot na abakser. Saan ka di? Nakarkaron ti kinataer na, idiinikkat na ti akin nga to akawas na. Makita dagiti abs na. Kwa, umay ka, Dayan. Mapantay ti daya abanda. Ijay tamat nga digos. Dayan, Trisha. Anya pa natin raramidan nyo dito ngay. Umay kayo natag didigos na yun. Wan Renz, umay kamin. Umay ka, Tricia. Danunan ta da Renz iti ayanda. Agdi gusto matan. Trisha. Ada ka di bagam, Renz. Ko? Baga mo no niya date na. Si sasaganak adumat kan ka, Renz. Ko? San? Nakababay mat kan ka. Anya? Tapay ka tingagbayin ka kanya, Renz. Uy, amamukan, manipod ulo, aging ganda pa na niya. Ha? Oh, come on. Bagamon ko na man. Awan rumbang apagpainam. Kan may isa, dodo at talaang matitisilit ko. Awan mat sa bali ang makangag no bilang laang. Ayan, ibagamon. Ko, inton namin santan. Maturog kan. Kapamakain na ka. Amo ko na bandog ka. Mapanak mo tan iti silat ko. Iti kasta, makain na mo tan.
Anya, gusto ka kinidayan kunam, Renz. Uwan, Tricia. Kinapudno na. Napayagan na kurso na anak ni Dayan. Iso na lang, tadyak makaala iti tiyempo ang mga diskarte iti ayat ko. Nangruna kat nagadudag iti agar-aram kan ko, ana. Renz. Nakababain man, angin. Agpatulong ako makan ka. Amo ka nasingad kayo ka ni Dayan. Pangasi man, tatulungan nak. Tulungan iti anya, Renz. Iti pa nagaram ko kan ko, ana, Ha? Oh, anyang eh. Namnama ka diti pa ng tulong mo kanyak? Ay, ti amukit adan nobyo ni Dayan. Uwan, malagip ko nga imbaga na idi ti kinaadan nobyo na. Anya? Adan nobyo na, kunam? Kasta nga ron. Ang awan mo't makitkita ka kakuyukuyog na. Ay ko, ti ko na nakit adda iji lugar na. Saan ka no ama ka umay dito eh. Ngamin, adda mo trabaho na. Kasta ka di? Wan. Sayang nga rod ha. Ngemore kasta. Ang mga numabalin nga alam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Kaya't kula ti makipagayam kan kwa na. Sige. Alaag to inton agsarita kami manan. Agyaman ha? Pakaragsakak unay numaalam ti cellphone number ni Dayan para kanyak, Tricia. Itay pa nga adda text iti cellphone ni Renza. Adda man yan. Agdigdigos ni Renz. Kita akman. Dayan mo tinaka-register anagan dito eh. No kasta. Naalanan ti number ni Dayan. Nagsasarunod ti text na. Basa akman. Kunak no sino itayan ti agte-text. Iso adyak replyan. Sikamat gayam. Sige ha, tagrubatak pay. Kita-kits na lang ijay pagadalan. Aywan, iadnak gayam iti Facebook account ko. Daytoy ti Facebook name ko. Ang mga nunirens da dyan, nalpasan ang nagdigos. I-delete ko amin dagitoy. Itikas na, di na mo anabasak dagiti text ni Dayan. Oh, ada ka ganti ti silid ko, Tricia. Ayun. Nagalaakla ang iti hanger. Ihanger ko man dagiti uniform ko. Wala. Pasensya ka na. Adan sa ngagpaiso amin ang dagiti hanger mo dito. Okay lang. Sige rumwara kon. Huwag kayam. Uray di mo alaan ti number ni Dayan. Naala kon ko ni Jomar edi kalman. Okay. O sige, agsukatak pa'y. Anyamatan. Iti kinaad-ado ti mabalin ko amasaban. Ni pailaong mat Dayan. Patakak ti magna. Hello, Tricia. Agdadaras ka mat. Sa dino ti papanam? Ay Dayan, mapanak iti internet shop. Adaramidak. Sige Okay. See you around. See you around tarupang. Aga-agaw iti nobyo. Uy, Tricia. Itay ka pa birbirugan. Adda kalagahan dito eh. Uy, Tricia. Anyang kamitan, Renz. Di nakman disturban. Kita ang mga daramidok. Usus, di ka man agundi di dita. Umay ka kidita yung tag mirenda. Mabisina kon. Mapankasiksika. Ada ka di bagbagan? Awan, mapankasiksika ko na. Sa anak pa'y amabisin. Os, nga ora ilibre ka? Ni Dayan ti ayabam, taiso ti ilibrem. Ado pa'y taramidok. Sige, ditakan. Na. Oy, papanaman mo eh. Agsubli ka dito eh, Tricia. Apay kastoy matan ti marikrik na. Masaksakit anak iti aramidan ni Renz. Apay.
Matan magawid ang tiriknak nga agayat kan ko na. Nakatataarmat ngamin. Malaksid iti dayt na. Nakasingsing patmay. Iso tay lalaki nga awan bisyo na. Sagpaminsan lang ang uminom. Anya nga tataramidak. Tapno maibang uing tirik na nakanyak. Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Iti kasta, saan da ang makapagsarita kin ni Dayan? Kasano? Kat agtintin next damutan. Kanayon damot nga agkita iti pagadalan. Anyang matanti kasto eh. Basta. Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Uray anya ditan. Basta saan da ang makapagsiningan. Siyak laang tagikwakin ni Renz. Siyak laang. Dayan? Nasayaat mo tadakan. Agtugaw ka, Renz. Agyaman na ka. Pasensya ka nung naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Na-traffic ak ngamin. Awan parikot iti dayta, Renz. Agmay-may saka ka di? Ni Tricia nga eh. Apay, di mo intugot? Ako adda sa bali pagnana. Iso asyak latimay. Ken may sa nasaysayat mo't lang no dudwata. Tapno makapagsarita ta iti nasayaat. Wana, ang amangan no aday baga ni Tricia. Nang rona no maamuan na adudwata lang ditoy. Narigatan. Anya ko mati baga na. Maragsakan kit di Nga ta, Renz? Ha? Amom, nadlaw ko asabali ti kinadagkat ni Tricia ken ka. Panagkunakat saan lang anain kabsatan ti pangibilbilangan na ken ka. Anya? Kasano kumamat ang maibagam ti kasta? Ay na Renz, babae ak. Amok akilatisan ti padak a babae no ag gusto dayto iti may sa alalaki. Tilamad madlaw mo. Pudno may sa ti boarding house apag nanaadan mi. Ang agsabali kami mo't iti silen. Ken may sa, naingkabsatan la talaga tirik namin ti tunggal may sa. Os? Sigurado ka? Ay nawun kunak lang arudan. Kinapudno na Renz, nabayagan na crush ka. Anya? Ay, Dayan, dinakman ang awan. Kitno adda ka nun, boyfriend mo. Ha? Nagkunamot kin ka nga da boyfriend ko? Ni Tricia? Anya? Ay na, awan pa'y boyfriend ko anya. Ha? No kasta? Parbulahang timbaga ni Tricia nga da boyfriend mo? Ang baliwan taman ti saritaan. Kuna makrush na. No kasta, adda nga rod namnamak kang kadayan. Ay sus, parigatan kamot basit asak bay amagunod mo tinasamit ngawon ko. Anya? Agyaman ak unay Dayan. Kamaudyanan na. Nagunod kumatlangin tinasamit awan mo. Siyempre mat Amangan nga no ibawing mo pa iti sabali ti panagayat mo no agpakiputak pay laeng. Isu nga sinungbatan kan adagos. Di kag danag. Sika lang ti babayan na kariknak iti naidumduma a panagayat. Ikarik. Sika lang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiag. Kasano ni Tricia? Awan ti rumbang nga pagdanagam kan kwa na. Kasaritak apa man na makaawid hak. Ibagak kan kwa na ti may papan kadata. Ang amangan mo't numang namnamaken ka. Amangan no ti amuna kat ag gusto ka matken kwa na. Kaslakas tangamin ti madlaw ko kat. Saan kunak mat? Amok anay kabsatan lang ti reknana kanyak. Masigurado ko dita. Tinasayat. Rumorta. Intamangan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na. Mapanta iti bar. Ag-celebrate naman iti panagayan ayatan. Hello, Tricia. Lukot ang tiri daw. Aday baga. Darasan! Tangiwat mo, Renz. Di kaglaaw-laaw. Adalo man tirabi Ang mga numalukag dagiti borders. Bayam na kita, borders. Tinapatag. Naragsakak.
Agragsak na mo ta, kasay. Ala, mapankan iti salad mo. Ingka maturugan, rabiin. Mabit lang. Jack pa'y naibagatik at kung ay bagakan ka. Siya. Renz, inarakop nakmatan. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka iti kasta unay. Ipatpatag ka kas kabsat ko. Iso nga nadamang lukan ka. Ibagan. Tadyak ag pangado amang danogan ko na. Anya? Naragsak to'y lubong ko. Kita ka. Numakita tanay sa maruba. Ay, unay kan, Renz. Hoy, bumangon ka man kita. Hoy, Renz. Tulungan na ka, bumangon. Diyan ka ba ilan tayo bumangon? Anya? Dito ako na maturog ha. Tilitrifan mo. Nagbara. Nagmayat at talaga ti pamagi ni Renz. Asino mat ngay ang babae iti saan ama in love iti kastoy akinataer ti may saan lalaki. Nakaturugan ni Renz iti kamak. Amo ko ang terabida. Nagsakit yung ulo ka. Abing at dito yung silid ni Tricia. Diyos ka. Tricia. Anya tinapasama kay Dirabi. Apa yung kay datamatan. Lamo-lamo ta ba? Renz, adda na pasama ka datay Dirabi. Anya? Si kantumit ngamin, pinilit na. Kastaw na yabartak mo. Nakainumak mo't basit. Iso ajak mo't nalapdan ti bagi. Saan napudno ti magbagam, Tricia? Ti cellphone pa. Ni Dayan. Awanan ka itibain, Renz. Kunak no na inkabsatan tiriknam ka ni Tricia. Naulpit ka. Nasakit ti inaramid mo. Pinangnamnaman lagayam. Apay akas to iti ibagbaga ni Dayan, Tricia. Ay, diyak amukan ka, Renz. Awan amok iti dayt na. Di mo't da kayo tinangkuyog idirapin. Sa dino ti papanem? Mapanak iti ayan ni Dayan. Amok no apay akas dyan matan ti text na kanyak. Renz, ang subli ka ditoy! Di nakpalawan! Renz! Apay na kita, Renz. Isublik amin ngayon tad mo kanyak. Kukam lang na kita. Ngam apay. Kalpasan tinaramid mo. At dapay laro pam amang damag iti kasta kanyak. Di kan agin diti, Tricia. Amok tinaramid mo apanangala iti lamo-lamo aladawan ta. Kalpasan na, insend mo ka ni Dayan. Imbagam kan kuha na anabayagtan nga agayan ayat. Ngoray saan met? Pakawanan na ko, Renz. Inaramid ko lang tikas tiyay. Ngamin ay ayatan ka. Kadyak kayat ang matagikwa na katisabali. Nagsakit tinaramid mo, Tricia. Awan umasping iti kinasakit na. Renz. Awanan. Pinanawan na ko ni Dayan. Ita, naragsakan. Renz, adaak lang ditoy. Di kang danag. Ipaay ko kan katipamatag asap-sapulan. Ay ayatan ka unay. Si sasagana ang nga aguray. Aging gang ayatan na. Iti ka naman. Saan to ang mapasamak dahi ta, Tricia? Anya? Tamani po dita. Aglinipatan. Saan, Renz? Pangaasim. Ipatay ko lang kit di numapukaw kay dibiyang ko. Diyak ka sa pulan ti babaya kaskan ka, Tricia. Managing bubuhod ka. Tibagim lang ti pinanpanunot mo. Di mo man la pinanunot ti riknak
Kentirik na ni Dayan ang masakitan. Gapo iti inaramid mo. Lipatan na kon. Ket lipatan kamit na mamimpinsan. Agyaman aklangan kadag iti kinasayahat may nararamid mo kanyak. Gimpasensya ka. Tasaan nga umdas dagijay. Tapno mapakawan ka. Renz, pagbababawi ang unay tinaramid ko. Pakawanan na ko pangasim. When Miss F, inaramid ko amin apamuspusan tapno ag-break the rents kandayan. Amok dagiti mabalin nga ibunga dagijay nga inaramid ko ngem nagari ti kinamagin bubukod ko. Nagbalinak a selfish kadagidi agundaway. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Agbabawi akman ngem naladawen ti amin. Nagdesisyonan ni Dayan asinaan na ni Renz. Saan nasulbar day ja aparikot, gapo ta nagbalin kami maten abisi, gapo iti umadanin a panagturpos mi. Dinak maten pinanpansin apulos ni Renz, kasta maten ni Dayan. Aging gaan na danon ti graduation. Inaramid ko amin nan apamuspusan tapno makipag-ayos ken kuana, ngamay may salaeng ti ibagbagana. Dinadaal ko kano ti kinasingad mi. Dinadaal ko kano ti friendship mi. In black nak ni Renz, kastamatan ni Dayan. Kalpasan ti graduation saan kami ang nagkikita pay. Nalaos ti panagbabawik, amok adakkel ti nagbasulak kadakwada. Miss F, anya ti rumbeng aramidak, kasanuak ang makadawat iti pamakawan kadakwada no in black dakmeten iti social media. Mariribu ka nak unay, sapay kumata matulungan nak, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Trisha. Ken ka pagayam Trisha. Panagkunak ket ikampay iti oras wenno panawen da Renz ken Dayan. Tapno aglunit wenno aghil dagiti sugat iti puspuso da. Nasakit man, ngam nasken nga aklunem. Kas kinunam, ammom no anya dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Ngam inaramid mo matlatta. Di mo ay ayan ti bagim pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita, ket dumawat iti pamakawan iti Diyos anamarswa. Ikararag mo asapay kumata dumteng tumatlaang ti aldaw, tamapakawan da kada Renz ken Dayan. Pakawanam ti bagim ket ag-move on kan. Dimon panunutan pa iti napalabas, ngam ket di agtalinaedladdan iti lagip mo dagiti apasamak. Patsyek adumteng to ti aldaw nga agkikita kayon tumatlaeng atallo. Gundawayam tumatan ti dumawat iti pamakawan kadakwada. Ket sapay kuma tadimon ton aramiden ti inaramid mo kada Renz ken Dayan. Agbalin ko mga adal ken kadayta. Alakastan pagayam ko, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.